Helo a chroeso i bennod arbennig o Colli'r Plot. Wnaethon ni recordio'r bennod hon yn Llanrwst. Noson wych a threfnwyd gan bys y Bawd Pawb. Menter gymunedol i achub Siop Lyfrau Cymraeg yn Llanrwst. I wneud y rhifyn yma bach wahanol yr arfer, i wedi rhyddhau'r sesiwn ag ateb gan y gynulleidfa oedd e mor ddiddorol. Mwynhewch! Reit, da ni'n dod i'r darn chwythig, lle dwi'n mynd i ofyn am gwestiynau o'r llawr. Oes na rywun yn ddigon dewr? Gawch chi ofyn unrhyw beth yn ei o fewn reswm? Pan ysdi sôn am Dafydd Parry? Ia. Llyfr llefod nath fagu a tanio cariad a darllen i mi. Felly'r swp gesi gyfres i gyd gan ymwneud efo chdi allan. A mwynhau nhw. Felly, pa awdyn nath tanio y cariad i ddarllen? Neu jyst ailadrodd fel bod o... Felly oeddech chdi'n sôn bod Dafydd Parry i gyfres y llewod o wedi tanio chdi fel darllenydd, ia? Ac yn gofyn i ni pwy oedd yr awduron sydd i'n tanio ni? Un hawdd, un i Bleiton. Anna fo, un i Bleiton, bendant, a ni jyst cydio na fi o'r cychwyn. O ella Sally Mali fyd Mary Vaughan Jones. Hi ddysgo fi ddarllen, a wedyn un i Bleiton nath ddysgu fi am plot. Bawn ni'n casau Famous Five, o hyn i'n mynd ar y nerfsi, a beth enw'r Roca Wirion na. O George yn iawn. Ond heini, ia, un i Bleiton. Nid yn Cymraeg pan ma'n i'n blentyn, na, un i Bleiton. Diolch Enid. Mae'n ddifur bod chdi'n sôn am Mary Vaughan Jones achos mae fy hogan fach i yn 2 oed. Lle dwi'n darllen nhw trwy'r dydd fan. A maen nhw mor dda. Fe wedi darllen nhw ar ryw lefel, mae hwn yn edrych yn hawdd, mae yna 40 gair yn y llyfr i gyd. Ond mae yna rhywbeth amdano. Mae pasta i Thomas Garadog. Wir ar da. Wel, mae'n boblogaidd iawn yn tynnu. Mae wedi cael ei chladdu Llanrwst. Dwi'n siŵr am beina, ia? O, ia? Do. O, difyr, o'n i'n gwybod bod yna gysylltiad o'na. Dyn ni'n dysgu rhywbeth bob dydd. Ia, difyr. Amdana chdi, Sian? Mae'n anodd dydy. Y llyfr ar plant dwi wedi gadw. Un Paul Gallic oedd y Day the Guinea Pig Talked, sy'n just yn hyfryd. A wedyn, o'n i'n hogan bach cyffyla ac o'n i'n darllen llyfrau cyffyla, Jill and the Perfect Pony, Jill, Jim Canna, a tomenydd o bethau fel ad. Dy'r goll go iawn yn nhw. Ond eto y llyfrau Saesneg? Ia. Do'n am gymaint o ddewis am sanni. Na. Pan nes i ddarganfod Jane Edwards, hei! Ond o'ch di'n hun adeg yna? O'n i'n ysgol uwchradd, o'n i'n neud tygau byn hynny. Diddorol. Swn i'n dweud Roald Dahl yn sicr, ond Irma Chilton. Wel, dwi wedi mynd on am hyn ar y podlediad, dwi'n ni'n faint o weithiau, ond llyfrau mor wych. A dwi'n gwybod, dwi wedi mynd yn ôl do, a darllen lot o'n nhw yn ddiweddar, a llyfrau o'n i ddim wedi darllen yn wreiddiol, a maen nhw jyst mor fodern, a maen nhw dal yn siarad efo fi. Wel ia, gallu sgwennu llyfr, ti'n gallu neithio efo pan ti'n 7 a pan ti'n 40 hefyd. Hwna'n dipyn o gamp yn ni. Oedd Irma Chilton yn bendant ymlaen i hamser. Oedd. Dafydd? Roald Dahl, dy fatha chdi. Dwi'n cofio darllen Danny the Champion of the World a gwirionedd hwnna. Ond mae yna un awdur arall hefyd, dwi'n gwybod os ydych chi'n gyfarwydd â'i waith o, sef Paul Zindel, Americanwr, ac oedd o'n sgwennu lot o lyfrau eitha gwallgo. Oedden nhw yn bendant ddim yn conventional nag yn naturiolaidd, ond oedd ei lyfrau fo yn bendant yn ysbrydoli. Dwi wedi clywed amdano fo. Paul Zindel. Diddorol. Aled. Roald Dahl yn bentyn. A wedyn ailgydio yn llyfrau amser o'n i'n hun, Each Isle yn Saesneg.
A wedyn yn Gymraeg, o'n i ddim yn darllen llyfrau Cymraeg tan bod fi'n dechrau'r podlediad yma. A un o'r heriau nes i osod fy hun oedd darllen llyfrau gan bob un o chi. Felly yn Gymraeg, fi'n credu byddai fo'n Bethan Gwanas, Sian Noddi. Diolch yn fawr iawn. Mae yna 8 bas, gar i ffordd. Os o'r rhywun yma? Cwestiwn arall? Faint o bygythiad ydych chi'n meddwl yn AI awduron y dyfodol? Cwestiwn ydy, faint o fygythiad da ni'n meddwl fydd AI i awduron y dyfodol? Alla bod chdi'n un da i ddechrau fel hwnna, Aled, achos ti reit tecu, dweud? Yndw, ie, fi'n gwneud prosiect AI ar y funed. A mae rai o'r heriau ar gyfer y prosiect a'r cwestiynau sy'n cael ei gofyn yw pethau fel lle mae'r data ni'n cael ei hyfforddi, lle mae'n cael ei storio, a sut ni lli sicrhau bod y data yna ddim yn cael ei cam ddefnyddio unrhyw le. A amser ti'n siarad gyda undebau yn arbennig, undeb sgwenwyr, maen nhw'n nodi yn barod bod na awduron yn gweld gwaith nhw'n ymddangos ar screens o flaen nhw. Felly, bod ni lli edrych ar defnydd da o AI a bod ni'n sicrhau, ond mae yna defnydd drwg wedi digwydd yn barod, lle mae gwaith awduron jyst wedi cael ei sganio mewn i ddysgu peiriannau, a hwnna yw'r berig nawr yw faint o hwnna sydd wedi digwydd cyn i bobl dechrau defnyddio AI yn foesol. Ond ie, mae'n her mawr, fi'n credu, a bygythiad mawr. Dwi'n un o'r awduron yna. Mae yna wefan lle ydych chi'n gallu teipio enw awdur i fewn a gweld os ydy meta wedi dwyn eich llyfrau chi i hyfforddi AI, a maen nhw wedi dwyn 5 o fy llyfrau i. A dwi ddim wedi cael ceiniog amdano fo, dwi ddim wedi rhoi ganiatad, felly mae jyst i mynd a sa neb wir fatha bod nhw'n gallu wneud unrhyw beth am y peth. Ond mae'n gwestiwn mwy, dwi'n meddwl, pan dwi'n gweithio, dwi'n gwrando ar lot o gerddoriaeth ambient. A dwi'n mynd ar Bandcamp, gwefan Bandcamp ac yn gwrando dros y wefan, a nes i gwrando ar un, a meddwl, ma' hwnna'n oce. Ac ar ôl sgwennu dim bach, na, ma'n wbath. A wedyn nes i glicio arno fo i weld be oedd o, ac oedd o yn AI-generated music. Gan i meddwl, ma' hwnna'n ddiddorol. Nes i gario ymlaen a trio sgwennu. A rywsyd oedd o just ddim yr un peth. O'n i'n teimlo yn hollol anymwybodol, dwi angen y cysylltiad efo'r person arall, y person sydd wedi creu. A wedyn os da chi'n darllen straeon, dwi wedi sgwennu gen AI, sgynnach chi ddim, da chi methu dychmygu person yn sgwennu nhw. A mae yna rhywbeth wedyn ar goll. Ond dwi'n meddwl ella bod fi'n bod bach yn obeithiol yn meddwl bod pobl angen hynna, ond dwi angen o. Be amdano chdi? Mae hwnna'n bwynt da iawn, achos mae ar ei fatha hymyd cerddoriaeth er enghraifft. Dych chi'n bod, oedd gennych chi vinyl, ac oeddech chi'n prynu, ac oeddech chi'n cael gwaith celf i gyd fynd hefo'r album, ac oeddech chi'n teimlo na chi oedd berchen o. Ac oherwydd hynny, oeddech chi'n teimlo bod yna berthynas gyda'r darn yna. Mae o ynghyd â'r llyfrau, i fi, mae pethau fatha Kindle a falle. Does na ddim yr un berthynas rhwng stwff da chi'n gael yn electroneg, lle da chi jyst yn, i bob pwrpas, da chi jyst yn swipio, yn hytrach na cael llyfr hefo clawr, a rhywbeth ar gefn y llyfr hefyd. Felly, i fi, yn amlwg mae AI yn fygythiad, ac yn amlwg fel oedd Manon yn sôn ynglyn â dwyn lle'n ladrad o bob dim. Ond dwi'n meddwl fydden nhw byth yn gallu dwyn yr enaid mae'r awduron yn rhoi i mewn i'w gwaith. Dwi ddim yn credu y gall unrhyw berson neu unrhyw gyfrifiadur ddwyn hynna oddi wrth awduron unigol, yn y marn i. Be ti'n meddwl, Sian? Dwi'n meddwl bod chi'n bod yn obeithiol, cos wyt ti'n wedi cael cenhedlaeth, da chi wedi cael eich magu ar stwff wedi cael ei greu gyn bobl, ac yn
yn is-ymwybod o'ch ti'n dweud, o'ch ti'n spotio bod o'n iawn, ond wyt ti'n byga cenhedlaeth gyfa fydd wedi cael ei magu ar stwffig sydd ddim yn mynd i allu gweld y gwahaniaeth. Saw ti'n neud rhywbeth i newid y sefyllfa yna. A mond un o'n llyfrau fi sydd wedi mynd i meta. Mae genna i ddau fab, un yn 19 a llall yn 15, a mae'r un hynna yn defnyddio llwyth ar AI o ran chat GPT a pethau fel yna. Jyst y gallu cael sgyrsiau fo fo. A mae yna bwth, nath o ddangos rhywbeth i fi ddoi. Lle o'n dweud, sbia hyn mam, mae'r wefan ma, lle ti'n gallu cael sgwrs efo Julius Caesar. Felly mae o'n sganio'r we i gyd am yr holl wybodaeth sydd yn bodoli am Julius Caesar, a ti'n gallu gofyn, Julius Caesar, what do you think of Donald Trump? A wedyn eith o atab chdi gan ddefnyddio'r dystiolaeth sy'n bodoli, a ti'n gallu neud hyn am yr holl ffigurau hanesyddol ma. A mae hwnna'n weird, ydy. Mae hwnna'n greadigol iawn, dydi? Yndi. Mae'r syniad bod Julius Caesar yn gallu mynegu barn am Trump. Dwi'n meddwl bod hwnna'n sefyllfa sydd ti'n gallu sgwennu dy hun amdano fo. Ond gawn ni byth wybod os oedd o'n iawn. Na. A hefyd, mae yna ddigon o wybodaeth ar y we amdano ni, felly beth fysa rhywun yn gofyn i, ar ôl i fi farw, be mae Manon Steffan Ross. Ond mae gennau farn eitha pendant ynglyn â Trump. Ond i nes i ofys chat GPI amdana i reit yn y dechrau un peth allan, nath o ddeitha fi bod fi wedi cyfieithu holl waith Charles Dickens i'r Gymraeg. So dwi'n di gofyn i byd wedyn. Ond fel o Bethan yn sôn am, mae'r llais anghywir yn llyfrau llafar. So y prosiect fi'n ei nawr, o'n i'n neud gwaith gyda actor llais. A dde'n gweud mae'r rhan fwyaf o'r gwaith corfforaethol mae fe'n neud wedi diflannu. Ond oedd wedyn yn cael fwy o waith o llyfrau llafar. Achos mae'r llais synthetig methu wneud y perfformiad. Eto, ie. So pa mor hir mae'n mynd i gymryd tam bod y lleisiau synthetig, a wedyn wyt ti'n gwrando ar llyfr, a ti ddim yn gwybod os mae'n llais synthetig neu actor. Mae newydd yn haro fi. Ges i un o'r ediadau ddeud yn ôl. E-bost. Bethan, wyt ti'n cofio mae heddiw wedi'r deadline ar gyfer sgwennu'r darn 4,000 o eiriau yna o ti di eddo i ni fusod yn ôl? Ac o'n i wedi anghofio ac o'n i'n wedi sgwennu gair. Ac o'n i'n meddwl, sa rhywbeth fel yn handi tas yn gallu gofyn i chat. Dyddiadur. Sgwennu stori yn neill Bethan Gwanas. Fel oedd hi, yn yr hael ffantastig mae, dwi wedi bod yn ffwl yn trio sgwennu'r peth mae, cos o'n i'n teimlo'n euog. Ond mae newydd yn harw fi. Sa werth trio, sgwennu rhywbeth yn neill Bethan Gwanas, a wedyn llais bi arno fo, ac dwi'n licio fo, ond os oes ddarna, tig. Na, Bethan. Ond mae di fyny pam ti sgwennu, dydy? Ys dim yr un peth efo... Ie, os o ti hwyr efo deadline... Ti'n mwynhau coginio, neu wyt ti'n rhaid pryd y microwave? Wel, dwi'n meddwl bod na le i addasu. Newydd yn haro fi yma. Achos os dwi'n sbio... Gwna di'r gwaith sment. A dwi'n fi sy'n ffitlan. Fi sy'n addasu, fi sy'n dewis be dwi eisiau, be dwi ddim. Yn waith i di o wedyn, de? Just dewis a dethol wyt ti wedyn yn ytrach na sgwennu rhywbeth. A mae'n wahanol, os ydych chi'n sgwennu adroddiad o ryw fath, lle bod o'n haw, bod chdi ddim angen yr stamp creadigol na yna fo. Ond os dyn nhw isio llais Bethan Gwanas yna fo. Wel, mae'n llais i'n adi, cos fi sy'n mynd drosto fo. Rwy'n neb arall yn gohiddi fo. Fi sy'n de. Bethan. Mae Iona'n gwrando. Ti'n licio'r syniad yna, Iona? Mae Iona'n mynd y syniad da, a mae Iona yn un o grŵp darllen, bys y bawd. Sgwennu, sori. Swn i'n posib yn meddwl bod chdi'n mynd i cymryd gyn gymaint amser ffidlan a bolygu. Na, os dwi wedi gwneud hyn efo gwaith cyfieithu, dwi'n teipio yn araf. Dwi'n slightly dyslexic, so dwi'n teipio'n dda iawn. Pan dwi'n cyfieithu llyfr, mae'r drafft cyntaf just literally bang, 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 yn llafarus i mi. So, un tro, nes i'n meddwl, na i cael ffrind fi Gwyn Lleihaf, cos mi hi...
teipio lle. Ni di just wneud y drafft cynta, a wedyn na i mi ringio fo a cael y drafft a drafft yn y llall. Nes i cymryd gymaint o amser, cos oedd o ddim yn llifio fel oedd o wedi dod gyda fi. So mi eis i cymryd bron yr un amser, so wedi cymryd yn y lle cynta i mi just eistedd yma'n teipio fo. Mae hynna wir, sa chdi yn gallu cymryd yr un... Dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Wel, posib dim, ond... Na, dwi'n meddwl na bo fi, dwi wrth y modd yn ffidlan, a sy'n gallu ffidlan yn byth. Ond pan mae gen ti ddidlaen. Ond fyddwch chi'n falch glywed, nes i gatho nhw ddau ddwrnod yn hwyr. Nes i sgwennu 4,000 mewn deudydd. Do. Dwi'n yn gwybod os da ddau rhywbeth awrach. Ar ôl hynna gyd, fydden nhw'n dweud, sori, ydyn ni wedi disgwyl rhywbeth gwell. A wedyn gyda ni do mae yn Ie. Ie, os ti'n just neud o AI a pwyso send, but obviously mae'n mynd i safi amser yndi. Felly os wyt ti'n cyhoeddi 12 llyfr mewn flwyddyn, bydd ni'n gwybod. Chi'n gwybod pam? Write a bestseller by Bethan Gwan. A hefyd wneud beth yn trafod faint o ynni mae AI yn ffynu. Dwi'n meddwl byddwn ni'n cael degawd o AI, ac ar ôl hynny, byddwn ni'n just yn deud straeon o gwmpas y tân. Ie. Byddwn ni'n dyfodol, maen nhw'n dweud bod un o'r pethau sy'n hybu Trump i mynd ar ôl Canada, achos mae eisiau cael yr olew sydd yna i defnyddio AI ar gyfer America. So mae nhw'n feddwl bod rhaid ni cael gwlad arall just i cynnal yr AI, for heaven's sake. So, faint o chance fi ddo? Os ydych chi'n ffordd llawer rhwyddach i wneud o, dwi ddim yn meddwl bydd yn digon adnoddau i cynnal o, yn cymharu efo beiro. Mae'n fanwy'n pwyntio allan yma, jyst i'r microfon, yr adnoddau mae o'n gymryd i greu y pethau AI yma. Dwi'n siŵr bod fi wedi darllen bod ChatGPT yn onadwy i'r blaned. Dwi'n meddwl bod bob cwestiwn yn ymysg pethau eraill yn defnyddio gwydryd llawn o ddŵr. Ie, dwi'n meddwl bod y data centres yma yn defnyddio cynifer o ddŵr a tre bob diwrnod. So mae fel cronfa dŵr bob diwrnod yn cael ei gwagu ar gyfer just wneud siŵr bod y data centre ddim yn orboethi. A mae cannoedd yn nhw yn y deyrau syniad. Oes na? Dyna pan mae eisiau Greenland, felly. Dyna pan mae eisiau Greenland, ie. O, mae hynna'n troi. Oes da gwestiwn bach arall? O'n i jyst yn meddwl am benthyg lyfrau. Oes na benthyg lyfr ti di benthyg a heb wedi roi yn ôl? Oes ma'n y lyfrau sy'n wastad yn diflannu o'ch silffoedd a dwi'n meddwl, i pwy dwi di benthyg lyfrau? Mae fan wedi gofyn am fenthyg llyfrau ac oes na lyfrau sydd wedi diflannu o'n silffoedd ni a da ni'n cofio pwy sydd wedi benthyg. Neu, os genna ni lyfr, da ni wedi benthyg yn rhywun a heb roed yn ôl ella. Mae Gwanas yn edrych yn euog iawn o fan hyn. Yn y blynyddoedd dwytha, dwi wedi teulu'n ddilas efo llyfrgell o lle. Nes i ddim benthyg y llyfr yna. Nes i rioed hwnna. Wel, nes i rioed yma yna fo. Felly di hwnna'n gen... O, ma'n iawn, ydyn nhw. Be dwi newydd ffeindio? O, mae gynna i o'n mynd efo nôl fan, does? Felly, moes... Ia. Just roed o trwy. Ia. Ia. O na, mae'n enw fi, yndi. A fi wedi bod yn teuru bod fi rioed i weld o. Felly, os o rwy'n arall yn yr un sefyllfa? O, yndi, mae fan wedi. Mae fan wedi. Mae'n ffasiwn beth o amnesty weithiau yn y llyfrgelloedd. Dwi'n meddwl bod Gwynedd di rhoi gorau rhaid i'r wion, neu just efo fi mae'n Dwi'n ddim. Ar nhw stopio ar amser Covid efo dwy'r wyau. Dwi'n meddwl bod nhw wedi ail ddechrau. Na, ond ti'n cael e-bost wan yn dweud, oi, ti'n hwyr. O, wyt. Ond menthyg yn breifat euog, a mae yna bobl dwi dal dig yn ei herbyn o cwsman. Dyn nhw wedi dychwelu llyfr. A maen nhw wedi dweud bod nhw'n methu ffindio fo.
Os i Oedd y yna graffiad cynta. Os i y llyfr yn ôl am mewn tridiad o? Do, mi nest. Daclus yn y bag, o'n i di roi do. Mae yna lyfr sy'n perthyn i'n hariad i. A nes i ddeud, mae'n gyn ti hwnna? Dwi eisiau darllen hwnna. A nath o ddeud, mae'r person yma di penthyg a dwi ddim di roed yn ôl. Dwi dweud, jyst gofyn amdano fo nôl. Na, dwi'n eisiau gofyn amdano fo nôl, achos mae'n awkward. A dwi wir eisiau darllen y llyfr. Mae hyn fatha agony aunt swan. What do I do? A dwi'n dal dig yn ofnadwy fyd, bod oedd yn byd i wneud efo fi go iawn. Ond jyst rowch yn ôl, de. Chwa be? Mae gennau caset o Falco. Chi'n cofio? Be di hynna? Ges i fynd grŵp o'r Almaen, thalwm, yn yr 80au, ie? Ie, Rock Me Amadeus. Ia. Ges i fynd go gen Bits and Powys. A mae'n dal yn ddror. Mae hwnna'n claim to fame mawr random. O, diar. Os ti'n rhoi yn ôl nawr, bydd rhaid i prynu chwaraewr caset. Be amdano chi? Fe chi di benthyg/dwyn? Do, nes i benthyg llyfr, a fi dal yn tymlo'n eog. A nes i sarnu peth coffi, a dde'n mynd ar dudalwr llyfr, a oedd y llyfr cael ei rwyddo hefyd, a di tymlo mor eog. So nes i brynu copi o'r llyfr, a ni'n meddwl, reit, na i trial cwrdd ar awdur, i cael ei rwyddo. Stephen King. Oedd yn awdur lleol o Abertawe, ni'n meddwl siŵr bod e'n mynd i. A wedyn, oedd rhyw fus neu ddau wedi mynd heibio, a nes i edrych ar y llyfr greiddiol, oedd y staen coffi wedi mynd. So dy fi 2 copi o'r llyfr, a ddim yn llyfr da iawn, chwaith. A bob tro fi'n gweld y person yma, fi ddim gyda'r llyfr. So fi'n trio bwmpa mewn i fe, amser fi gyda'r llyfr, ond wedi bod rhyw 9 mlynedd. A fi'n tymlo mor eog. Felly amser dath y cwestiwn lan i fel, na. Be amdano chdi, Dafydd? Dwi'n gyndyn iawn o'r benthyg llyfrau i bobl. Achos dwi'n gwybod, mae llyfrau yn bethau, maen nhw'n well na pobl yn aml iawn. O'r safbwynt i. Ac felly pan mae rhywun yn benthyg nhw, mae'n rhoi nhw'n ôl i fi, dwi'n mynd yn flin. Felly dwi wedi callio, neu dwi wedi mynd yn fwy styr, dwi'n siŵr par un. Felly dwi'n gyndyn iawn o'r benthyg llyfrau i bobl y fynd. Wyt ti'n benthyg llyfrau gyn bobl? Weithiau? Ti'n rhoi nhw'n ôl? O, yndw, na, dwi'n chwarae teg, yndw. Dafydd, wrach bod i'n bryd i ti ddechrau rhoi llyfrau i bobl, achos pan da ni'n recordio a da ni'n gweld y stafell di, a'r holl llyfrau sgyn ti, dyriflith, drafflith, bob sut, illa bod i eisiau chwynnu? Ia, so ni, a mae chwynnu llyfrau'n, ynddi, mae hwnna'n anodd. Dwi'n newydd gofio bod fi pan o'n i tua 9, nes i gymryd llyfr allan o'r llyfrgell efo cerdyn llyfrgell, mae chwaer Llywyn, a nes i golli'r llyfr. Ac oedd o'n flynyddoedd oedd o'n damon llythyrau, ac oedd hi'n mynd, Manon, lle mae Flossy Tea Cake Strikes Again? Lle mae Llywyn yn gwrando, dwi dal yn sori, Llywyn. Oes a un cwestiwn arall falla? Cyn i ni ddilyn i ben. O'n i'n gael fi cwestiwn, mae wastad yn rhyfeddu fi pan mae'r dorithio, neu faint o lyfrau da chi'n llwyddo i ddarllen. Dwi'n cofio siarad o awdur, ac o'n dweud, dwi'n gallu darllen lot pan fi'n sgwennu nofela yn hun. So sut ydych chi'n ffeindio pan ydych chi'n gweithio rhywbeth eich hun, ydych chi'n slofi lawer ar y darllen mwyn chi ganolbwyntio ar eich creadigaeth eich hun? Neu ydych chi jyst dal i ddarllen llwyth o lyfrau? Sian, ti isio? I mi, mae'n gorau ham i ddarllen rhywbeth gwahanol i beth dwi'n sgwennu. Wrach bod barddoniaeth yn eithriad i hynna, bod barddoniaeth pobl eraill yn ysbrydoli fi sgwennu barddoniaeth. Ond os dwi'n sgwennu nofel, wrach sy'n ni just about yn gallu darllen nofel yn yr iaith arall. Ond yn sicr, os o'n i'n sgwennu nofel Cymraeg, so'n i'n darllen nofel Gymraeg ar y pryd, neu straeon byrion, so'n i'n darllen straeon byrion. Bethan? Dwi'n darllen lot ydw, yn ddiweddar. Dwi'n di sgwennu llawer, yn ddiweddar. Felly, ti di rhoi dy fus yno.
Mae fel sef o'n tynnu'r jiws allan o'ch chdi. Felly, mae'n ei o'n fyddai'n darllen llai o hyn ymlaen. Achos dwi fod i orffen llyfr, a mae'n bryd mi'n neud. Ond ti da'n gallu gwrando, dweud. A hwfro'r un pryd. Dwi wedi prynu'n yr pethau cysgun efo pethau yn eich clistiau. Ydy gwrando ar lyfr yn wahanol? Na, mae'n wahanol i ddarllen. I mi, de. Cos, os dwi'n gwrando yn y car, os dwi'n neud rhywbeth arall yn pryd, mae nhw'n bethau dwi'n gorau neud fatha mynd yn y car i lle bynnag, a dwi'n gorau hwfro neu golchi llestyn rhywbeth. Ond amser, mae ti'n ista efo llyfr. Dyla bo fi o flaen y cyfrifiadur yn sgwennu. Neu'n meddwl yn dyn nhw'n Mater amser ydy o'n hytrach na... Na, mae'n signo'r jiws allan eich difyd. Cos dwi'n cofio pan o'n i'n golygu a darllen di lot o olygu Awstan Anoia Gareth F. O'n i methu sgwennu. Yn un oedd o'n sgwennu mawr dda, a hefyd o'n i gymaint fewn i'r stori honno'r cymeriadau, o'n i methu canolbwyntio ar yng nghymeriadau'n hyn. A dyna pam gymryd i 10 mlynedd i mi sgwennu'r blincyn nofel o'n i'n neud ar y pryd. Felly... Be amdana chdi, Dafydd? Dwi ddim hanner mor gynrychiol ar thair o'n chi, felly mae'n bach wahanol i fi, ond yn bersonol, dwi yn ffeindio fo'n anodd iawn pan dwi'n sgwennu a darllen deunydd. Achos, dwi'n gwybod, falle bod yn deud rhywbeth am ffordd mae'r pen yma wedi cael ei weirio, ond dwi'n ffeindio fo'n anodd iawn gwahaniaethu. Felly mae well gyda i ganolbwyntio ar un agwedd. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd yn... mwyn sgwennu beth dwi'n gorau mynd yn obsessed o. Tan bod fi... Na i ddarllen, ond mae'n gorau bod yn ffeithiol. Am rhyw agwedd o be dwi'n sgwennu. Achos... fedra i ddim roed y rhan yna. Mae jyst yn rhan o'r obsesiwn. Bron iawn bod fi'n teimlo bod fi'n llwgu'n hun o stori sy'n gorfodi fi greu'n stori'n hun. Ie, difyr. Ond hefyd dwi'n teimlo neu o gweithio bod fi yn darllen hytrach na bod fi'n sgwennu. A hefyd pan mae rhywun gweithio ar gymeriad neu stori neu beth felly, yna mae rhywun jyst eisiau canolbwyntio ar hwnna. Felly dwi o ddim mwynhau darllen gymaint. Diddorol. Yn adeiladu ar hwnna, achos mae rhaid i ni darllen mewn ffordd, achos y podlediad yma. So chi'n twmlo bod yna pwysau arno chi, as fi'n twmlo bod yna pwysau arno fi weithiau i ddarllen ar gyfer recordio'r podlediad. Chi'n trio sgwennu a darllen, so os yna pwysau? Oes. Dwi'n darllen lot mwy ers i ni ddechrau neud hyn. Ie. A beth sy'n braf ydy, oherwydd y podlediad, o'n i'n gallu ista allan yn darllen hwn heb deimlo'n euog. O ia, dwi wedi prynu pethau yn rhyw dweud, o ia, neithio'n da i darfod. Na, mae o'n sicr yn ei gwahaniaeth, dydy. A dwi wastad yn teimlo fatha mae rai fi ddarllen un llyfr Cymraeg a un llyfr Saesneg. A fyswn i ddim wir wedi ystyried yr iaith, dwi'n meddwl, tyswn i'n mynd hyn. Darllen be bynnag sy'n cymryd yn ffansi fi. Ia, diolch. Dwi'n meddwl bod hynna'n le reit da i ni ddarfod. Diolch fawr iawn i chi am y gwahoddiad i ddod yma ac am eich cwmni chi ac am beidio lluchio ffrwytha yna ni. Neb di regu yna ni. Yna braf, dydy. Eto. Diolch fawr. Diolch. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.